¿qué tal? Buenos días. Mi nombre es Diego, soy el creador de la página de Trucos Camper y os presento mi nueva nevera de compresor. Os la enseño toda. Lo primero que quiero deciros es que es una nevera de compresor. ¿Qué quiere decir eso? Pues como la nevera de casa. Tiene un pequeño compresor en este lado, que para las furgonetas camper es esencial, ya que consume mucha menos electricidad que otras neveras. Una nevera eléctrica ni enfría y consume un montón de electricidad. Sería una nevera que mantiene solamente. Y en vehículos camper o minicamper como el mío, eso es esencial. Características muy importantes: es una nevera de 23 litros y que tiene una curiosidad muy grande. Aparte de que la puedes transportar, para mí, para mi trabajo es perfecta. Aparte de lo que hago yo, que es camping, casa de transporte y pedazos de ruedas. Y la curiosidad más grande que tiene es que con la batería de OnePlus enchufamos dos baterías y le hacemos una nevera portátil. Aparte de que ahora os enseño que tiene para cargar a 12 voltios, 24 y 220 como una toma normal, tiene estas dos baterías que me la hacen portátil con una autonomía de 12 horas. Aquí nos va marcando el estado de las dos baterías, la carga que les queda. Aquí tenemos el menú, podemos poner máximo o modo eco. Podemos ponerla a menos 20 grados, ya que tiene compresor. Esto es una locura, ¿eh? Esto congela hasta el hielo. Rodearlo en una temperatura de entre 4, 5 o 3 grados. ¿Cómo podemos conectar nuestra nevera a la corriente? Pues aparte de con las baterías, tenemos dos cables. Uno para enchufarle a una toma de 12, 24 voltios o 220. Siempre meterle un hielo o algo dentro para ayudarla a que ella llegue antes a la temperatura. Aquí vemos su capacidad. Una luz LED, importante, para la noche. La nevera son 43 decibelios. Esto no se escucha nada. Y solamente lo escucharíamos cuando esté cargando el compresor. Después esto ni se escucharía. Tenemos otra curiosidad muy importante para mí. Una botella. Valoración de mi nueva nevera, pues yo tengo que darle un 10. ¿Por qué? En las baterías. El tema de yo poder hacer portátil y llevármela donde quiera, eso para mí es esencial. Aparte obviamente del compresor. Y ya si le sumo la rueda, el modo eco y el modo máximo y el asa de transporte para llevarla donde yo quiera, mi valoración es un 10.